Helo, ni ydi Team Tim. Ni yw y sianel Tim, byddwn ni'n gwneud pethau fel sesiynau coginio, byddwn ni yn gwneud segmentau comedy. Ni'n mynd i wneud reviews ar pethau fel llyfrau a ffilmiau a raglenni teledu. A tips cyffredinol ar sut i oroesi yn yr amser caled hwn. Tiwniwch mewn i Team Tim. No, bydd yna'n good. Rha'n cwrdd drogwen. Diolch. Helo! Hi! Croeso! Helo, croeso i sianel ni. Beth ydyn ni'n mynd i wneud, guys? Mae gan... Bobeth, really. Chwbopeth. Trademark. Benw fi yw Ffion, neu Bef, a rydw i'n 17 mlynedd oed. Fenw yw Dafydd, a rydw i'n 16 mlynedd oed. Pen fi yw Gwen a fi'n 17 mlynedd oed. Fy enw yw Cira a dwi'n 16. Fy enw yw Lloyd a dwi'n 16. Enw fi yw Alice a dwi'n 16. Ar y sianel yma, byddwn ni'n dangos i chi pethau ffab i wneud tra'n hunan yn ysu. Ni'n mynd i trin eich diflastod. Ti'n wneud cwbl o vlogs. Sut i decorate o cacennau. Sut i siarad Cyfieithu BSL, cyfieithu cyneuon i Gymraeg. Mynd ar pogo stick. Ni'n mynd i wneud skits. A things. So stop. Mae Bef yn gallu coginio. Loads o pethau gwahanol, really. Diolch yn fawr am gwrando. Welech chi'n ffian. Dewch nôl eto. Mwynhewch. Bye. Hiya. Lawri ydw i, a dwi'n dod o Ysgol Gyfun Cwmbronda, fel y gweddill. Dwi'n 16, no, 15 mlwydd oed, a tra fod yn y tŷ yma, hoffwn i wneud rhywbeth hapus, hwylus a doniol. Ta-ra!